Du rauchst wieder das Haus, okay? Ja, auf jeden Fall. Habt ganz viel Spaß, Chelsea. Danke. Tschüss. Mit Girl on Fire will sie jetzt ein klares Zeichen setzen. Sie will ins Finale. Hier ist Chelsea. Hey, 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 She's just a girl and she's on fire. Harder than a fantasy. Longer like a highway. She's living in a world and it's on fire. I feel like catastrophe, but you know she can fly away. Oh, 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 oh She got both feet on the ground And she's burning it down Oh, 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 oh She got her head in the clouds And she's not backing down This girl is on fire This girl is on fire Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Acht Jahre, hör mal. Ja, ist abartig. Jetzt muss ich mir überlegen, die hat mit zwei oder mit drei angefangen, richtig zu sprechen. Jetzt singt die so. Hallo? Ihr erstes Wort bei Feuer. Genau. Sag mal Feuer. Feuer. Timmy, jetzt ist dein Moment. Bist du bereit? Ja. Und auch er wird jetzt seine gesamte Energie aufbringen müssen. Hier ist Tim. Sein Song heißt Fireworks. Hau rein, Tim. Hey, er hat mir nachgemacht. Was hat er nachgemacht? Ich habe auch Füße in die Kamera gemacht. Ja! The house of cars, from love from caving in Do you ever feel already buried in? Takes me on the scream and no one thing to hear a thing Do you know what there's still a chance for you? But there's this part in you Now it's up You just got it tonight The light in the day they shine The sun, the night You just got it tonight The light Baby you're a fire god Come on, so I do it Make up going up, up, up As the shining bright sky Boom, boom, boom Even brighter than the moon, the moon, the moon It's always been inside you, you, you Now it's time to let's go, through, through Cause baby you're a fire rock Come on, show up, you like Make up going up, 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 up As the shining bright sky, up, up, up Thank you